Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, añí yó gom así. Añí onorar bái Abdul Hái, Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 3 tarík November 2025, aijjar hóbor óilde Mongdu mari zeén zuriyafui banai diyé itará Rohingya koumor uore zulum ottasari ókkol gorédde iín odda. Ziín Cíyang koum asé, itarár political movement or torfóttun Rohingyar átiyar dóijje de party ókkolor babote kessú hotábattára hoiyé de iín odda. Zettót mari Rohingya ókkol bolola ói zargói, Bormar torfóttun abas tulí aiyér de iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Foila sátot ziín Mongdu, Bodidong, Radidong Mog bagiye kobza gorónor baade Rohingya koumor hár ekká da tará hári lofélaiyé, Rohingya koumor abas tulí fare de matáola iín beggín ziyólot gola félaiyé, ziín tarálla ham goré de, WY tablet besa kina goré de, ar tabbe asé de itaráre tará bukot bazaiyóre rakí baki asé de Rohingya iínoré beca beci zulum ottasari ókkol gorédde yíanoré dahá za. Ziín Mog bagi asé, itarár zimmadar ókkol baade zibá dui lombor Thai Nemu asé, ibá baade Mongdu mare mokoror goijjé de zuriyafui itará tiné partiye Mongdur diyan Chau lega asé, yíanor bazaror mare aza gorédde Rohingya iínor zimmadar ókkol beggínoré eskulor mare dhakiyóre goto hailla uggúa boiçók boiccé, zibár mare Thai Nemu zibá asé, ite hoódde tuáñra Rohingyar nojuwan ókkol ek górot fise ekzon ekzon hámoká diya foribó, ar di no fare de hítarattún ek góror fise 5 lak thiañ dóre hámoká thiañ diya foribó, endilla hoiyóre demand goijjé de yíanoré zanai. Goto hailla binna Chau legar bazaror mare asé de Rohingyar duainna ókkol, manúic ókkol, aza gorédde Rohingya hín farar murubbi ókkol asé de itaráre eskulor mare dola goijjé, dola goríyoré hítara tinnán corot loiyóre hotábattára hoiyé. Ek lomboror mare ziín fara ókkol asé, toón, fara, eskul, rasta, iín beggínoré tuáñrattún saf sutura raká foribó, iín tuáñrar zimmadari, ar yíanolla zar zar farare, zar zar zagare tete saf sutura rakó. Dui lomboror mare Arkanoré hefazot goríbolla beggínottún zimmadari, yíanolla beggín mili zuliyóre kobza goittó aiyédde ducmonoré mari bair gora foribó, ar ziín niki noiya propaganda hóbor ókkol asé, iínoré biccác no goijjó. Arkanoré ARSA ye aiyóre kobza goríbo hoódde misá hotá iín biccác no zaiyó. Military council yó arekbar aiyóre hámla gorí kobza goríbo de yíanoré yó biccác no zaiyó. Ze óibo goi kobza goríbolla aiyédde híinoré juab di zaiyum, ar mari bair gorí diyum, ar Mog bagiye kobza goijjé de zedún zaga ókkol asé, iínor mare honó ducmone aiyóre kobza gorí no faribó, honó ottót no faribó, ARSA loi taalukat no goijjó. ARSA héndilla aza gorédde tuáñra dekódde óite gile joldittú joldi Mog bagire hóbor zanaiyó. Endilla hoiyé. Tin lomboror mare ziín Arkanor azadi asé, iínolla buliyóre pablik zedún asé, itarár zimmadari, Rohingyar nojuwan ziín asé, itará Mog bagir bútore góliyóre hámoká mila foribó, ar fottí fara mutabek ek gór dá baki no táfan, fottí górottún ekzon no ekzon hámoká diya foribó, ze góror mare morotfuain nái, dibolla nái, ítarattún 5 lak thiañr dóre thiañ diya foribó, ar morotfuain óile 15 bosórottún 45 bosór foijjonto, maiyafuain óile 18 bosórottún 35 bosór foijjonto, endilla 45 din foijjonto hámaká training diya foribó. Ar iínoré anjam dibolla buliyóre Juriya Pue buli hoi mokoror goijjé dé híinor zimmadar, zibá niki Mui Loi Mosud, zibá Feramfuror Mui Loi Mosud, Moloi no, Mui Loi Mosud zibá niki asé, ibár torfottún Ruáingar nojuwan ókkolore dhoilla bodhoilla dómki ókkol diyóre siyum gorer hoódde yíanor yó zana giyé. Ar Ruáinga koumore óucco gorer buli hoiyóre tará Appuasi banaiyé, ar din hókumot goré dé héçe faida ókkol fa, ar foicá hori hamai fare dé yíanolla, beca diya Ruáingar fuain héçe góle, héttun amotto basi loiyóre Mog bagir hañsé foóñsa de, endilla hálot ókkol goré dé yíanolla buliyóre, aró Moloi Mosud tará hoódde, Moloi Mosude hoódde hondilla hoilé, añára norom goríyoré hoóir, kintu arekbar doromoro goríyoré hoibó, osódi Mog bagiye aiyóre tuáñraré bolazuri goródde óite gilé híya hondilla anjam óibo híyan añára hoói nofarí, yíanolla añára hoóidde hotá iínoré mani tuáñra taráre endilla modot goró, en hoiyóre dómki ókkol der hoódde yíanor yó zana giyé, kessúye dhorai endilla goler goi. Ar kessú Raek Appue yáto Juris Appue mara asé dé hítara tuáñrattú zana foribó, more kessú thiañ do, mui tuáñrare cuaric gorim, endilla hoói hoóiyoré tará yó kessú foicá hori ókkol hamadde yíanor yó dahá za. Ehá, zibá niki Chin politics buli hoóiyoré asé, ibár torfottún ARSA ye zibá 26 tarikká video bair goijjé, iínoré buijjé kiyólla, Bormís hoiyé dé hísafe, buijjé dé hísafe tará ekkada comment leikké baade tarár USS ziyán asé yíanoré daháiye. Ehá, héçe bútore ARSA hoóde híba ehón mozbut goríyoré mukabela gorí aiyér dé kiyólla, tará zeto takot ola ódde kiyólla, ar tará hár uggúa zatilla buliyóre, tará uggúa insáfor organization buli hoiyóre dawa gorédde kiyólla iínor babote hoiyé. Ére bútore fairness of the freedom hoóde ibáre moksód loiyóre, beggílinor azadi ar endilla beggílinor hócmikká mabola, beggíline azadir sáte táki faribó, cántir sáte, yián beggíline zani fare fán zanai diyé dé endilla moksód dagi en goi. Baade Arkanor bútore zati zedún asé, yáni ethnic group zedún asé, itará beggílinoré daháiyoré hoiyé dé, ére bútore Ruáingar hók, Ruáingar national, Ruáingar national revolution zibá niki asé, ibáre tará hás goríyoré, wá goríyoré tíaiyé dé daházar, ar national equality ziyán niki asé, yiánoré gujjali banaiyóre tará tíai asé dé dahá giyé. Yáni national unity, equality óile hárek zati beggíline ek kudilla hók fai, báiye dul goríyoré táki, Arkanoré cánti banai rakón. Yáni Ruáingar right zin niki asé, iínoré hoódde óite gilé Ruáinga zati, Ruáinga tháiyenda ókkol hísafe endilla furafur tiyamme piyu goródde híyan kobul nogoródde hone hoilé anacing zin niki asé, itará military ók yáto Mog bagi. Ehá, zin niki anacing lagatar zulum gorí aiyédde Ruáinga iínor uore. Arkanor mare Ruáinga zin niki asé, itará dá Mog zati ókkol ekkuwati tágon cánti foida gorédde óite gilé, héçe bútore military council zin anacing ókkol asé, itará mazóttu tákiyoré cíailla boni duni zatir dormiyanit fozzat bazadi zatiyoti dormo iínor ekkada fozzat banai ane. Héçe dini mikkáttun nuksani óiye dé, duk háiye dé, híin óilde Ruáinga Moge gorók, yáto military gorók, duniya thíyar mare mochúr ói giyói dé Ruáinga koumor uore genocide óiye. Ehá manúic lakalaki Rohingya ziín niki Bangladecór mazé zaiyóre sara loibolla mojbur gorí felaiyé. Ar Rohingyar din átiyar dóriyóre asé itará din bodin héndilla takotola boni aiyér de yían Bormar pablik ókkol, Mog ókkole, Bormar midiya ókkole hoóiyoré aiyér de yían hoónna zorurot no. Kiyólla hoilé, zetó zulum bec óibo, zetó nainsafi bec óibo, héto nizor hókkolla, nizor insáfore hefazot goríbolla, nizor zatire hefazot goríbolla átiyar dóriyoré íinoré wafes juab dede, yían natural, yían kuduroti, yían hárek zonor ekkán hók. Yíanolla tará ziín niki duk faiyé de asé, zulum háiye de asé, hítarar zulumoré, dorodoré, zohómoré furai diyé de híin hókkoré hone rahám goijjó de asé Bormár mazé. Ar hone Bormáttun honóggua pablik, honóggua hókumotor zimmadar, honóggua siyasotdar, honóggua midiyaye taráre hefazot goijjó de asé. Ar tuáñrattun rahami dil, insaniyot hoóde íba loiyoré tarálloi taalukat hoóñtte goijjó de. Hámica taráre noóile Islamic terrorist hoiyó, yáto Bangali Aicembe Appue hoiyó, Kuwen Bangali hoiyó, endilla be asé de. Ar honókkada taráre rahámor dil loiyoré saiyó de nái, zettót mare tarár uore zulum goijjé de híinor mu tulíyoré, matá tulíyoré zettót mare juab der, etún baade tuáñra hoódde tará pablik marer, tará Islamic Aicembe Appue buli hoiyoré sticker mariyoré duniyar muúntu, Bormár pablikor muúntu sympathy faibolla kucíc gorór ar sáñti faibolla kucíc gorór. Ehá, tará ziín niki zulum háiye, duk dorot faiyé, iínor mare, tarár duk dorot híin, tarár sukór faní híin, ehón guli gula boni giyé goi, tarár ziín niki duk faiyé de híin, zohóm híin, ehón taakot boni giyé goi, e taakot híba loiyoré wafes nadiyaiyoré maribólla aiyér de. Yálla Arkanor bútore héndilla fozzat asóli gujjali óilde zatiyotire muúntu diyoré fozzat foida goré de yían, héndilla zati, dormo, dadanna hoóde iínoré muúntu diyoré héndilla kessú maincé fozzat foida goríyoré nizor faida loibolla bóliyoré héndilla kucíc goré de, itará befaida fadde, kintu ziín zulum hár, duk far, iín Arkanor mare asé de pablik híine, yáto ziín niki ziba kiñueng asé, ítar torfottún zatiyoti dormore muúntu diyoré zendilla zulum ottisari ókkol goijjé de iín Bormár mare hárek zone zane, ar zatiyotir problem ziyán niki asé, yíanoré buza foredde óite gile, beca beci endilla hotábattára ókkol hoó foribó, kiyólla Mongoloid race buli hoiyóre endilla Bormár bútoror zati zedún asé, iínoré nam di faribó. Ehá, ziín niki Bormá asé, Tibeto Borman asé, baade Cén ziín asé, Tai Kadai, baade Keyin Kecin Cén ziín niki asé, Sino Tibetan, endilla endilla asé de héçe. Arkanor mare Mongoloid, Australoid, Indo-Aryan, endilla zati, ziín niki Indo-Aryan asé, iínor mare Rohingya fura fura asé de hísabe, iínoré zatiyotire muúntu di fozzatore foida gorónor ahásan ekkán torika military councilor dá ziín dormor tuor ókkol asé, itará ekkán rasta goríyoré eijjé fozzat honóttot hótom no fán, tarár dormo biyari dá zatiyoti biyari ziín asé, iín nitti táke fán. Ehá zettót mare ARSA torfottún endilla mochúr goríyoré elan gorí aiccé de héçe yían zodi sóiyi gorí hoódde óite gile Mogor dá Rohingyar dormiyani mare thibilor mare boóiyoré uggúa siyasi mocora gorónnan beca beci zoruri. Kiyólla hoilé asól fozzator gujjali óilde military ar military re mari dunú zati mili zuliyóre Arkanor mare cántir saáte tágonnan zoruri, kintu Thoimya Nainge báfa golot goríyoré, kuta haitta demak loiyoré, endilla Ruáingga koumoré zetó pawar aigiyé goi lagatar zulum gorónor zoriya, zetó zulum beci óiye, etó tará taakot boinné, ar tará taakot boniyoré tarár zaga, tarár hók, tarár nationality tará wapes loibolla matá tuliyoré aiccé. Kintu ehón beggúnottún endilla Bormar bútore saá dóite gile Mog bagire military council yó hótom goríbolla sar, kiyólla Cengor uttor dháke ziín átiyar dóijje de party ókkol asé, ítarare nizam gorí felaiyé, baade ehón Mog bagi zodi cíng báñgi fare dóite gile KIA asé de ítarare dóribo, ar ziín niki EAO ba Malene Kayappue ziín niki asé, ítarar yó uggúa fore uggúa, uggúar fore uggúa endilla átiyar felonor mare mojbur gorí felaibo, kessúre endilla NCM mare cámil gorí. Baade Regional Defense Force hísabe mokoror goríbo military ye, ar kessúre endilla P2C hísabe bodoli felaibo, ar kessúre endilla cántilla bóliyoré endilla borkiti hísabe rakíbo, ar kessúre héndilla átiyar erabaiyoré héndilla siyasi platform or mare ai parliament or mare uçíbolla mojbur gorí felaibo. Baade 2008or kanun mutabek decór ódode lagatar military torfottún control rakíbolla moksod loiyoré ibá gorér, ítarar diba maha policy asé, ibá mare hárek zon goli giyé. Eha, Ruáingga koum ók yáto honó zati ók, 2008or kanunor nise tákiyoré Ruáingga ókkole honóttot mare hók no faibo, ar 2008or kanunor nise tákiyoré Ruáingga koumoré Bormar ziín niki tháiyanta asé, iínor bútore yó mokoror gorónnan endilla honóttot mare possible no, ar 2008or kanunoré loiyoré endilla Arkanoré furafur endilla kobza goríyoré rakí hók ókkol faibo de héndilla rasta nái. Yiánolla Ruáingga koum ziín niki asé, ítara Mog bagire HNPA terrorist buli hoór, Mog bagiye Ruáingga koumoré Islamic terrorist buli hoór, eha ar kessúre beggúne miliyóre military council ziín asé, ítarare terrorist buli hoór, kintu Bormar bútore zatiyoti ziín de duún niki asé, ítara beggúne ekkudilla fúan hók fúan yián fottí zonor hók, Arkanoré cánti banai raká foribó dóite gile, Mog bagi edda Ruáinggar átiyar dóijje de ítara tibilor mare boóiyoré, uggúa razinama óiyoré, Arkanot hókumot goríbar rasta gorá foribó, kiyólla hár uggúa insánor hók ekkudilla, hár ekzonottú hók fúannan furafur asé, ar nizor hók no fadde óite gile átiyar dóribaró furafur hók asé buli hoiyóre Cíng politikor torfóttun leikké de yiánor yó dahá. Eha, añára Ruáingga koumor bútottu yó becá-becí asé, átiyar dóra no foré, Ruáingga koumor hók loibolla siyasoti goríyoré, diplomacy torika loiyoré, holomor uore loi fare, endilla óileyo, ehón Bormar bútore átiyar dóille be dhoora de, noóile no dhoore. Ehón zettót mare ARSA ye ek mac foijjonto dhañr gorí maijjé, étun mare Mog bagi bútore guzore de guzore, duniyai thíyar mare guzore. Endilla hálotor mare Ruáingga koume endilla átiyar dórer hoór, Ruáingga koum hoóde Bangali ókkol, kuweng Bangali ókkol endilla hoór. Ruáingga koum hontún kuweng Bangali óiye de yián saá dóite gile onómikkattú añárattú no dekír. Kiyólla Ruáingga koumoré military hókumotor torfóttun endilla gorí saf diyoré raikké de, endilla oinno Borma, oinno zaga ókkolor mare, endilla ziín niki manúic ókkol asé, iínottú be introduce sarang asé de, ar oinno zatittú nái. Ruáingga koumor de dún niki land ókkol, zaga ókkol asé, iínor mare Ruáingga koumolla buliyoré, alok Ruáingga koumolla introduce sarang asé, baade guru mucolla yó introduce sarang asé, baade zaga zominoró endilla list gorá foré, baade cádi goittó yó taráttu ejazot luwa foré, baade endilla bout dilla maa bola ókkol ziínoré uggúa fua óile zoldittú zoldi military re duri duri zaiyóre endilla hóbor hoó foré, taráre register goríbolla, ar register goitté tiañ diyoré diya foré. Kintu aikká mare, aikká, aikká, tukká héndilla no, taráttu aiyóre diba niki tengol sai angore yáto giya shooting sai, yáto bosóre bosóre raik aiyum asé, ere thain goille ói zagói, ekkán asé, inkanza dile ói zagói. Kintu Ruáingga koumoré uggúa guru morileyó hókumotoré zana foré, uggúa gas haçi félailé, ekkána gorí bíçar gíra dhoóñr goillé, héçe yó hókumotoré zana foré, ekkada gór bañdilé yó hókumotoré zana foré, uggúa biyá goillé yó hókumotoré zana foré, zana foré de héçe bos bana ende zana foré de no, héçe thiañ yó diya foré. Yiánolla Ruáingga koumoré hár mikkáttu kontrol goijjé de asé, ar bordac gorí nofari Ruáingga ókkol baáre daiyé de asé, baáttu honó Ruáingga, honó manúic Arkanor maré goliyóre táki faijjé de nái, ar ossú zodi honíkka honóggua Ruáingga baáre daiyé de, híba dó diyé, sussar goríyóre goille de óite gilé, farailla ókkol yáto endilla farar óice ókkol asé de, itará lagai diyóre, itará hókumotor átot dóra diyóre, zulum ókkol gorá faiyé de añárar nozoror maré endilla dikké de yiánolla buliyóre, Mogottún, Bormattún, ar honóggua zatittún Ruáingga koumoré kúwen Bangali, Bangali kolla hoibar honó hók nái, kiyólla asól gujjali zeddún zulum hái, baijjai, daijjai, niyalai diyóre, sañsi masi asé de iín, ódode Ruáingga, ítara honó tommare Bangali ói no fare, yiánolla buliyóre Ruáingga hoóde híin Bangali no, Bangali hoóde hían insanore hoóde endilla hotá no, kiyólla hoilé Arkanor maré ói, Arkanor zominor maré tarattún ikká uikká aiyóre tarattún boinné de Bangali ókkol Arkanis. Kintu Ruáingga hoóde híin gujjali dóra Arkanis. Yiánolla buliyóre Ruáingga koume zeto zulum háibo, eto doro óibo, ar Allaye zodi saá de óite gilé Ruáingga koume hók faibo, yiánolla buliyóre ekka mehénnot gora foribo, duk fonor gín fafelaiyé, yiánottún mehénnot goribar thaim, ar uggúa bái ende mili zuliyóre mehénnot goriyum buli acá gorí. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de yiánolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoó de óite gilé añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé mone hoó de óite gilé share goriba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.